Goodemorjes aula. Frei mie vondoag wada met junt to sennen. Et es emma wada eene Freid, ons en Gott sien Wuat nenn to loten, un eene Freid, hia toop to komen un ons opptobuen un ons aun sikj to säajnen. Daut es emma väl wieet. Wan wie rutkjikjen, dan haben wie eene kloare Sonnenschien, een Dach soo schmock. Un dan stonen em Schnee kjikjen, dan blenkjt et von eent no daut aundre. Un daut es soo wundavoll, woo Gott daut aula jemoakt haft. Un doa kjenn wie ons daut aunspieejlen, woo harlich daut em Himmel woat sennen. Aules soo schmock woat sennen, von Golt, de Gaussen jebut un waut noch aules woat fein sennen. Un äwa aules woat sennen, daut Jesus woat doa sennen. Un wie haben nu aul Jemeenschoft met am. Un dan woa wie perseenlich, ooda woa wie am perseenlich seenen kjennen, daut woat väl wieet sennen. Un doa kjenn wie ons to freien. Jo. Soo, wan wie ons nenloten en Gott sien Wuat, aulsoo aus ekj nu aul lota Tiet emma hab, ekj vesieekj von Openboarunk waut to haben. Daut es vondoag aun daut 10. Mol, waut ekj doabie sie. Un wie wellen ons vondoag aun daut 12. un daut 13. Kapitel nenloten. Doa es sea väl bie. Un soo aus ekj aum Aunfank säd, ekj well nich sea väl Details von Tieden beteekjnen, woo de Tieden un wua de Tieden hanpaussen. Daut hab ekj mie nich dän Wajch nenjeloten, oba daut, waut mien Jebäd es, daut wan wie Openboarunk läsen, daut et ons nich woat Angst moaken, oba daut ons woat frie moaken un daut wie frie kjennen noch lieren, waut en Openboarunk jeschräwen es, wan doa uk väl Dinja jeschräwen sent, waut ons jreslich hieet un jreslich sitt. Un mank aul daut well wie oba kloa haben, daut Jesus es ons Rada, hee es ons Leida, hee es ons Fiera. Un daut es, wua wie ons wellen aunhoolen. Soo, daut latste Mol dan kjikj wie ons de Trompeeten de Lenj, waut no jieda Trompeet kjeem eene schwoare Tiet. Un wie haben ons dee de Lenj jekjikjt un nu vondoag well wie ons en daut 12. Kapitel nenloten. Un hia rät et von de Fru, daut Kjint un dän Droak. Ooda de Fient. Von dee dree Dinja vehelt sikj dit Kapitel. Wäa es de Fru, woa wie ons doa een bät nenloten. Un daut Kjint, waut doa saul jebuaren woaren, soo aus ekj daut hia hieet, wäa daut es. Un woo de Fient schaufen deit, om aules to vedoawen, ooda to saten. Soo, et fangt aun em 12. Kapitel, Varsch 1, sajcht et: Dan kjeem em Himmel een grootet Tieekjen ver dän Dach, eene Fru met de Sonn bekjleet un de Mon unja äare Feet un opp dän Kopp eene Kroon von 12 Stierns. Soo, de Fru, daut es ons aula bekaunt, daut dise Fru, daut es daut Volkj Israel jetalt. Jo, daut es ons aula kloa. Ekj meen, daut es, soo aus ekj daut vesto. De Fru, daut es daut Volkj Israel, wua Gott doamet aunfangen deed. Un wan wie daut kjikjen, daut nämen, waut doa met de Sonn bekjleet es, daut es, Gott wia de Leida von daut Volkj Israel derch väle Joaren un derch schwoare Tieden. Emma wada wia Gott doa aun to seenen, daut hee daut Volkj Israel leiden deed. Soo daut näm ekj aun, es waut et meent, daut Gott wia dee, ooda daut es waut et meent, de Sonn, de Fru wia met de Sonn bekjleet. Un dan dise 12 Stierns, waut ons doa aundieden deit, daut es daut, daut Volkj Israel funk aun met Abraham un Isaak un Jakob un dan de 12 Säns. Un daut wiest doa aun, daut sent de 12 Stierns aun äare Kroon. Un soo daut wia Gott sien Plon, daut Volkj Israel opptowoaken, un hia nant hee daut de Fru un de 12 Stierns, daut sent, wua daut Volkj Israel aunfangen deed. Un dan sajcht et, see wia schwanga un schrieech en groote Kwol, aus daut to de Jeburt kjeem. Varsch 3. Dan kjeem em Himmel een aundret Tieekjen ver dän Dach, een groota rooda Droak, un dee haud säwen Kjap un 10 Hieena un opp siene Kjap säwen Kroonen. Soo, hia sajcht et, aus et to Jeburt kjeem, ver daut, daut Volkj Israel haft emma wada derch sea väl schwoare Tieden derchjegonen. Un de Fient, dee haft daut vesocht to vedoawen, wiels dit wia emma wada een Tieekjen, wua Gott sikj bewiesen deed aun daut Volkj. Excuse me. Un hia sajcht daut, daut de Fru wia schwanga un schrieech en groote Kwol, aus et to de Jeburt kjeem, wudd ons daut doa noch aundieden, daut dan aus de Tiet, aus Jesus sull jebuaren woaren, dan wia daut reemische Rikj, daut haud de Kontroll äwa de Menschen un dee worden sea bedrekjt. Un wie kjennen, wan wie em Nieen Testament läsen, woo de Menschen han jeluat no disen Rada en dee Tiet, wiels de Reema an unja Kontroll hauden, soo daut deit ons jewesset Poat doa han. Un dan see wie daut doa wia, sajcht daut wia een Tieekjen aum Himmel, een groota rooda Droak, säwen Kjap, 10 Hieena, daut kjenn wie nich toopstalen, woo daut woat luten. Daut es eene wia sea framd. Un, oba wan et rät von dise säwen Kjap, daut kjennen säwen Kjennichs ooda Lenda bedieden. Un Hieena, daut es jeweenlich eene Bediedunk von Krauft. Doa es Krauft doahinja. Un Kroonen, daut kaun bedieden, daut sent rejierende Aunjestalde. Soo, un dan jeit et wieda no de vieede Varsch. Sien Säwel reet een Dredel von de Stierns vom Himmel met sikj un schmeet dee opp de Ieed. Un de Droak stald sikj ver de Fru, dee daut Kjint to Welt brinjen sull, om daut opptofräten, wan daut wudd jebuaren sennen. Soo, daut Volkj Israel wia unja de reemische Kontroll, unja Druck. Un aus Herodes enwort, daut Jesus jebuaren wort, wia, dan stald hee, ooda dan socht hee daut doot to moaken, noch nodra. Daut Volkj Israel, em grooten Gaunzen, daut haud Gott jeplont, daut doarut sull de Rada komen, doarut sull Jesus komen. Un emma wada jreep de Fient daut aun, wiels see kunnen nich aunseenen, waut de Vespräakjunk doabennen wudd sennen, daut wie wudden een Rada kjrieen, wua wie perseenlich wudden kjennen jerat woaren. Un daut haft väl, väl met sikj jebrocht, sajcht et, een Dredel von de Stierns, un waut dise Stierns aula krakjt bedieden, daut weet ekj nich, oba daut kaun sea leicht sennen, daut daut sent Aunjestalde jewast, waut wua rejieet han, un dee han veleicht rajcht jerejieet, ooda sent aun Gott siene Sied jewast, un de Fient haft dee kunt metrieten, om jäajen daut Volkj Israel opptostonen. Un seenen, wan de Rada wudd jebuaren woaren, daut see dän kunnen äwa de Sied schaufen. Aus Herodes enwort, daut Jesus jebuaren wort, dan muak hee aule tweejoasche Kjinja en Landa doot. Et wia een Poat von dis Droak siene Oabeit, seenen dän Rada doot to moaken. Varsch 5: Un see brocht een Sän to Welt, dee aule Velkja met eene Iesastang rejieren woat, un äa Kjint wort noppjenomen no Gott en sien Troon. Soo, daut es ons kloa, daut dit es, rät hia von Jesus, daut es de Rada. Un dee wort noppjehowen em Himmel no Gott sien Troon. Varsch 6 sajcht et: Un de Fru fluach en de Wiltnis nenn, wua Gott een Plauz fa ar reed jemoakt haud, wua see 1260 Doag vesorcht sull woaren. Soo, waut es de Wiltnis, wua es see jewast? Ekj weet nich, daut ekj daut kaun krakjt uträden. Oba daut es no een Plauz jebrocht worden, wua see wada kunnen unja Schutz sennen. Un wan wie daut Volkj Israel de Lenj kjikjen, emma wada derch de Tiet, dan wieren doa Lenda, dee neemen daut Volkj aun un beschitzten daut. Un soo, woont daut krakjt hia dan waut sennen jewast, daut weet ekj nich. Oba Gott muak een Launt wada reed, om daut kunn beschitzt woaren un daut sien Volkj kunn doa bliewen, daut et nich gaunz utjerot wort, wäajens dän Droak, de Fient, dän wia et om to doonen, dän Rada äwa de Sied to schaufen, daut hee nich wudd opp de Ieed komen kjennen. Varsch 7 sajcht et: Un em Himmel bruak een Kjrich ut, Michael un siene Enjel kjrieejen jäajen dän Droak un siene Enjel. Oba de Droak un siene Enjel veloaren, un fa an wia em Himmel kjeene Städ mea jebläwen. Aus ekj dit hia soo läsen deed, daut doa wia een Kjrich passieet, em Himmel, bie Gott, ooda dicht bie Gott, un dee Enjel haud jewonnen, de Fient haud kjeen Plauz mea, dan kunn ekj nich aundasch aus mie doa nenloten, woo woo frädlich daut em Himmel woat sennen, wua de Vekloaga, de Fient, waut aules Fräd vedoawen well, dee doa nich mea woat sennen. Un aun de aundre Sied, woo eena sikj freien kaun, daut de Enjel jewonnen haben, wäajens daut woat em Himmel dan Fräd sennen, wan dee doa wieren emma vesocht daut to vedoawen, wudd Schod sennen. Varsch 9 sajcht et: De groota Droak wort rutjestat, de oole Schlang, de beese Fient un Soton jenant woat, dee de gaunze Welt veleit. Hee wort met siene Enjel toop rauf opp de Ieed jeschmäten. Soo, dee es rauf opp de Ieed jeschmäten un dee vesieekjt aulem to veleiden. Varsch 10. Dan hieed ekj em Himmel eene lude Stemm sajen: Nu es onsen Gott siene Radunk, siene Krauft, sien Rikj un Christus siene Krauft jekomen, wiels nu es onse Breeda äa Vekloaga, dee aun Dach un Nacht ver Gott vekloacht, raufjeschmäten. Dee es nich mea doa ver Gott, om ons to vekloagen. Hee es doa jewast, oba hia soo sajcht et, hee es doa rutjeschmäten un em Himmel haben see sikj jefreit. Doa sajcht, daut haft eene lude Stemm jejäft un nu es Christus siene Krauft, sien Rikj, daut es äwa däm Fient un siene Krauft. Un doatoo kjenn wie ons freien. Daut sajcht et dit: Nu es onsen Gott siene Radunk, dee wie aunnämen kjennen, dee wie aunjenomen haben, siene Krauft en ons, sien Rikj en ons, un siene Krauft, un Christus siene Krauft jekomen. Nu es daut doa. Nu es de Rada es jebuaren, soo aus ekj verhäa aul säd, dee es doa, de Kjrich es jewonnen, aus Jesus aum Kjriez henjen deed un säd: Nu es et vollbrocht. Dan wia em Himmel eene lude Stemm. Un nu es dise Radunk foadich. De Rada sull komen, de Fient haft emma wada vesocht daut to vedoawen, oba dee jewann nich, dee vespäld. Un daut sajcht hia, daut doa wia em Himmel een Kjrich, aus daut es krakjt em Himmel jewast, ooda aus daut es dan jewast, aus Jesus tweschen Ieed un Himmel henjen deed, daut weet ekj nich, aus ekj daut krakjt kaun uträden, oba daut weet wie, daut doa een sea groota Kjrich jewonnen wort, aus Jesus de latste Odem pusten deed, un dan sajcht et, em Himmel wia eene groote Freid. Varsch 11. Un see haben derch daut Laum sien Bloot un daut Wuat, wuafäa see enstunden, äwa am jewonnen, un an wia daut bat aum Doot nich om äa Läwen to doonen. Soo hia see wie dis Varsch, dee kjemt wada dichta wieda no Menschen, dee en de Fleesch läwen doonen, oba dee kjennen jewennen. Daut sajcht, dee haben derch daut Laum sien Bloot, derch daut Wuat, wuafäa see enstunden, derch Gott sien Wuat, äwa am, äwa dän Fient jewonnen, un dee wia daut om äa Läwen nich wichtich. See wieren wellich, äa Läwen auftosajen, bat em Doot, wiels see wisten, daut es waut jewennen wia. Un dan en Varsch 12: Nu freit junt, jie Himmel, un dee doa bennen wonen, oba wee dee opp de Ieed un opp daut Mäa, dee opp daut Mäa wonen, wiels de beese Fient es nu no junt raufjekomen un es schrakjlich wutend, wiels hee weet, daut hee haft mau eene korte Tiet. Soo aus ekj hia soo een bät nodenkjen deed, daut de Himmel sikj freien kaun, dan jinjen miene Jedanken no een poa veschiedne Wäaj. Wan wie nu denkjen, daut dit es bloos em Himmel, fa dee, dee jesajcht, daut es scheen un goot, oba dee, dee wie en Jesus läwen, dis 11. Varsch, dee sajcht, daut dee derch Jesus sien Bloot jewonnen haben un nich no äa ieejnet Läwen jekjikjt, dee kjennen en dise selwje Freid sennen aus dee, waut em Himmel sent. Soo, es daut nu bloos to dee jesajcht, es daut to dee opp de ons? Un dan sajcht et wieda, fa dee, dee opp de Ieed wonen un dee äa Denkjen, dee äa Läwen opp dise Ieed haben, fa dee woat et schlemm sennen, wiels de Fient es nich eena, dee doa well Menschen Fräd brinjen, dee well Vedoawen un krakjt doonen, wan dee uk aul fa am läwen, hee brinjt dee nich Fräd, hee brinjt dee anyway bloos Vedoawen, wiels daut es, waut sien Ziel es. Ekj well hia nich waut sajen, waut daut woat vedreien, oba wan wie wadajebuaren sent un fa Jesus läwen doonen, dan kjenn wie ons freien, krakjt soo aus daut hia sajcht, daut nu freit junt, jie Himmel, un dee doabennen wonen, wiels wie wonen en onse Jedanken, läw wie met Jesus toop, un wie han ons Denkjen aun de Lien, wua hee es, dan kjenn wie ons freien. 13. Varsch sajcht et: Un aus de Droak sach, daut hee opp de Ieed noppjeschmäten wia, vefolgd hee de Fru, dee dän Jung to Welt jebrocht haud. Soo, wan et hia nu bloos von Maria räden deed, dee dän Jung to Welt jebrocht haud, daut wia eent, oba daut sajcht, hee vefolgd dee, dän Jung to Welt jebrocht haud. Un dit rät von daut Volkj Israel, wua de Rada es rutjekomen. Hee vefolgd daut Volkj Israel. Wie weeten, daut een Stekj lota, aus Jesus nom Himmel jefoaren wia, waut wia daut, 70 Joa lota, dan wort daut Volkj Israel sea wiet doljeschloagen. Wie weeten, aus daut Volkj, aus Jesus noch nich lang wajch wia von de Ieed, dan kjeem de groote Vefoljunk äwa de Christenheit. Un daut sajcht hia, daut de Droak vefolgd de Fru. Excuse me. Un dan en Varsch 14: Oba de Fru worden twee Flichten jejäft von een grooten Odla, daut see no äaren Plauz en de Wiltnis fläajen kunn, wua see 3,5 Joa vesorcht wort un wua de Schlang äa nich aunjriepen kunn. Soo aus ekj ieescht aul säd, de Wiltnis, ooda waut daut krakjt jewast es, daut weet ekj nich, aus ekj daut uträden kaun. Oba wie weeten, aus de Vefoljungstiet doa wia, daut väle Christen worden wiet un breet vestreit un wäajens see nojestonen worden. Un see fungen Plazen, wua see veschoont bleewen. Varsch 15: Dan späach de Schlang een Wotastroom ut däm Mul, de Fru hinjaraun, daut see doavon sull metjeräten woaren. Soo, hia een Wotastroom, kjeem miene Jedanken, daut es een Aunfank en Openboarunk läs ekj von daut Glausmäa, daut Mäa, wua en daut diet han no Menschen. Aun mea Städen, wua daut, wan daut von Mäa räden deit, dan rät daut von sea väl Menschen. Un ekj neem aun, daut es waut daut hia uk von räden deit, daut de Menschen, de gaunze Menschheit wort doavon metjeräten, daut see jäajen dise Fru, jäajen daut Volkj Israel wieren. Un dan deed de Natua, Gott selfst jreep aun un holp an to beschitzen. Varsch 16: Oba de Ieed kjeem de Fru to Help un muak äa Mul op un schluck dän Stroom opp, dän de Droak met ut sien Mul schoot. Soo, wan et ut däm Mul kjemt, kjenn wie weeten, daut et Wieed sent, daut mank Menschen jerät worden es, un de proowd daut Volkj Israel dol to kjrieen. Un dan en Varsch 17: Dan wia de Droak rietend doll äwa de Fru un jinkj doaropp loos, jäajen äare äwaje Nokomenschoft to kjrieen, dee Gott siene Jebooten jehorcht haben un aun äa Zeichnis fa Jesus fausthoolen. Soo, hia kjeem daut nich bloos jäajen daut Volkj Israel, hia deed et nu aul aun aule Heiden, waut toom Gloowen jekomen wieren, dee worden krakjt soo vefolcht. Soo, wan wie dit toopfoten doonen, de Fru, daut es daut Volkj Israel, waut ons väastalen deit, de Droak es daut Soton, de Teufel, un daut Kjint es Jesus, un Michael, daut es de Enjel, de väaschte Enjel em Himmel, waut fa Jesus enstonen deit, ooda Jesus selfst. Un dan de, jo, de Nokomenschoft, daut sent de Heiden, waut sent toom Gloowen jekomen. Un dan en Kapitel 13, doa change daut wada een bät un fangt von, jo, wieda von de Vefoljunk. Kapitel 13, Varsch 1 sajcht et dit: Dan stunt ekj aun dän Mäa, opp dän Saunt aum Mäa un sach een Tia ut daut Mäa rutstieen. Daut haud säwen Kjap, 10 Hieena, un opp siene 10 Hieena haud daut 10 Kroonen. Soo, daut rät wie en Kapitel 12, wia meist deselwje Varsch. Soo wada säwen Kjap, 10 Hieena un 10 Kroonen. Daut Mäa kjeem, ooda daut Tia kjeem ut daut Mäa. Un soo, waut es daut fa een Tia? Soo aus ekj ieescht aul säd, daut Mäa woat maunchmol von Menschen beteekjent. Un soo weet wie, daut daut Tia woat ut, ooda von manke Menschen äwadäl komen. Un daut kjenn wie nanen de Antichrist. Daut Tia woat de Antichrist sennen. Un dan de tweede Varsch sajcht et: Un daut Tia, daut ekj sach, likjent een Leopard, oba haud Feet aus een Boa un Mul aus een Leiw. Un de Droak jeef am siene Krauft, sienen Troon un siene groote Macht. Soo, 12. Kapitel, doa läs wie von daut de Droak wia de Fient. Un hia sajcht et nu, daut de Fient jeef dit Tia siene Krauft. Aule Krauft, waut de Teufel haft, jeef hee no daut Tia, no dän Antichrist. Un dan em dredden Varsch sajcht et: Ekj sach, daut eent von siene Kjap eene Doodeswund jekjräajen haud, oba dee Doodeswund wia wada jeheelt, un de gaunze Ieedbodem wundad sikj äwa daut Tia. Soo daut woat something sennen, wua Menschen, dee daut nich kloa haben, waut Gott sien Wellen es, dee woaren sikj freien fa dit Tia. Dee woaren seenen, woo fein daut es. Ooda dee woaren daut dän Wajch aunkjikjen, aus dit es something, waut Goodet es. Un dan em vieeden Varsch: Un see bäden dän Droak aun, dee daut Tia de Macht jeef. Un bäden uk daut Tia aun, un säden: Wäa kaun sikj dän Tia jlikjstalen? Un wäa kaun jäajen am kjrieen? Dit fangt aun moakhaftich to loten. Dit woat schaufen. Wäa woat sikj jäajen dit wäaren kjennen? Soo, daut Tia kjemt von ut de Menschen, daut weet wie, dan, doa steit een Mensch opp, dee woat Krauft haben, un daut sajcht, daut es de Antichrist. Soo, aules, waut nich fa Christus es, es jäajen Christus, daut es de Antichrist. Oba doa woat wäa oppstonen, dee woat Macht wiesen un leiden de Menschheit jäajen Christus. Soo aus wie vondoag dän Dach aul väl seenen, daut väl onjerajchte Dinja woaren promoot, ooda daut woat rutjestalt un woat veschowen, daut onjerajchte Dinja sellen passieren, un daut woat mea un mea, un dan woat de Antichrist de Äwahaunt nämen un daut aula. Varsch 5 sajcht et: Un am wort een Mul jejäft, groote Dinja un Lastrungen to räden, un am wort Macht jejäft, daut 42 Moonat to doonen. Dan muak hee sien Mul lastrent jäajen Gott op, sienen Nomen un siene Woninj un uk dee em Himmel wonende to lastren. Un daut kaun sennen, soo aus ekj ieescht aul säd, daut wan em Himmel wonende to lastren, daut kaun sennen, daut dee, dee wie hia noch opp dise Ieed sent, opp däm Point, daut hee woat sikj jäajen ons opmoaken un ons lastren, wiels ons Läwen es nich hia opp dise Ieed, wan wie uk hia opp de Ieed sent, oba ons Ziel es hia wajch, daut es bie Jesus to sennen. Un dan em säwenden Varsch: Un am wort daut jejäft, jäajen de Heilje to kjrieen, un uk jäajen an to jewennen. Un am wort Macht jejäft äwa aule Volksstam un Sproaken un Velkja. Soo, dit Tia kjricht mea un mea Macht. Un daut sajcht, daut jäajen de Heilje to kjrieen un to jewennen. Un soo, daut kaun sennen bloos jäajen onsen Kjarpa jewennen, wiels wie läsen ons hia em 12. Kapitel, daut wie haben jewonnen derch daut Laum sien Bloot, waut wie ons aunhoolen doonen, doa bliew wie aun stonen. Wie haben doawäajen jewonnen fa ons Läwen, oba von buten aun to seenen, ons Kjarpa, doa woat de Antichrist woat doa äwa jewennen. Un dan em säwenden Varsch: Un am wort daut jejäft, jäajen de Heilje to kjrieen, ooda daut läs ekj aul eemol aun dän achten Varsch. Un dee opp de Ieed wonen, woaren am aula aunbäden. Daut sent, un hia mott wie daut vestonen, daut sajcht, dee opp de Ieed wonen, dee äa Läwen bloos fa hia haben, woaren am aula aunbäden. Daut sent aul dee, dän äare Nomes nich en daut jeschlachte Laum sien Läwensbuak jeschräwen sent. Soo, un dit es, jleew ekj, something daut wie aus Menschen välmols nich venämen kjennen. Daut sajcht, daut woaren aule opp de Ieed am aunbäden. Oba daut sajcht hia, dee waut nich Jesus en sikj haben, dee Nomen en daut Läwensbuak jeschräwen es von ver de Welt. Plautdietsche Bibel deit daut nich gaunz soo kloa rutschriewen aus de enjelsche ooda huachdietsche. Doa sajcht daut, daut Gott, daut äa Nomen von ver de Welt äa Aunfank aul em Läwensbuak jeschräwen es. Een bät soo waut doa steit. Soo, un dan woat et hia sennen, ekj woa dis Varsch noch eemol läsen, en de 8. Varsch. Un dee opp de Ieed wonen, woaren am aule aunbäden. Soo, dan motten wie kloa haben, dise wonen opp de Ieed, dee woaren am aunbäden. Wuarom? Daut sajcht, daut sent aul dee, dän äa Nomen nich en daut jeschlachte Laum äa Läwensbuak jeschräwen steit. Soo, daut es wuarom dee dän aunbäden, wiels dee, dee äa Nomen em Läwensbuak jeschräwen es, dee bäden Jesus aun, dee bäden Gott aun. Soo, un hia sajcht et, dee disen Antichrist woaren aunbäden, daut sent dee, waut nich met Gott en Jemeenschoft sent. Un dan sajcht de 9. Varsch, wäa Uaren haft, dän lot hieren. Wua es ons Nomen jeschräwen? En daut jeschlachte Laum sien Läwensbuak. Hab wie daut kloa? Varsch 10 sajcht et, wäa faustjenomen woaren saul, woat faustjenomen. Wäa met een Schwieet dootjemoakt woaren saul, woat met een Schwieet dootjemoakt woaren. Hia es de Heilje äare Jeduld un äa Gloowen. Soo, daut kjemt opp eene Städ han, wua sikj daut woat uteneensaten doonen, aus wie en daut Läwensbuak nenjeschräwen sent ooda nich. Wan ons saul dootjemoakt woaren, dan woat daut dootjemoakt woaren. Wan ons woat faustjenomen woaren, dan woat ons faustjenomen woaren. Un dan sajcht et toolatst, hia es de Heilje äare Jeduld un äa Gloowen. Fa waut fa een Rikj stried wie? Fa daut hia opp dise Ieed? Ooda fa daut, wua ons Nomen em Himmel nenjeschräwen es, en daut Läwensbuak? Wan wie fa daut strieden, waut hia opp dise Ieed es, dan woa wie probably nich dootjemoakt woaren. Opp dän Moment, wua et woat to Froag komen, dan woa wie doa kjennen verbie komen. Oba soo aus wie ieescht aul lausen, daut de Fient haft nich Fräd, hee brinjt nich Fräd, hee brinjt bloos Vedoawen. Soo, un dan en Varsch 11, doa rät et von een aundret Tia. Soo, ieescht en Varsch 1, doa kjemt daut een Tia, waut ut dem Mäa rutkomen deit, ut de Menschheit doa dan. Un dan hia sajcht et en Varsch 11, un ekj sach een aundret Tia ut de Ieed rutkomen. Daut haud twee soone Hieena aus een Laum un räd soo aus een Droak. Soo, waut dit dan nu krakjt bediet, daut et von ut de Ieed kjemt un jant ut dem Mäa, daut weet ekj nich, daut ekj daut krakjt kaun erkjlären, krakjt kaun vestonen. Oba dit bediet nu dän faulschen Profeet han, een faulscha Liera, waut veleicht opp een Wajch aunfangen to lieren, daut sikj daut woat sea moakhauftich hieren, wan et sajcht, et haft twee Hieena aus een Laum, soo daut sitt noch soo aus wan daut een Laum kunn sennen, oba daut sajcht, daut rät nich soo aus een Laum wudd. Ooda en aundre Wieed kjenn wie uk sajen, daut kaun noch christlich loten, oba wan wie dän woaren horchen, woo dee räden woat, dan woa wie enwoaren, daut es de Droak. Soo daut es een faulscha Profeet. Un dan wan wie hieren dan waut dee deit, moakt ons daut sea kloa, daut hee nich von Gott es. Un daut hee jäajen Gott es. En 12. Varsch sajcht et, un daut eewd daut ieeschte Tia siene Macht aula ver am ut, un brinjt de Ieed un dee doa bowen wonen bat doa, daut ieeschte Tia met de jeheelde Doodeswund auntobäden. Soo waut deit dit Tia? Hee deit daut ieeschte Tia Aunerkjanunk jäwen, dän Antichrist ieren. Hee deit dän aule Macht jäwen, aule Aunerkjanunk jäwen. Un dan brinjt daut noch eemol bat doa, daut mea Menschen woaren daut ieeschte Tia aunbäden. Wäajens doa laus wie aul von aunbäden, daut aula wudden daut Tia aunbäden. Un nu kjemt noch een freschet Tia äwa däl, un daut kjemt opp eene Wajch han, daut et noch woat soo loten, dit es nu aundasch, dit woat doch daut rajchte sennen, dit kaun opp eemol rajcht sennen. Un dan sajcht et, un daut dreit om, un wan wie horchen, woo dee räden deit, daut dreit aula trigj no daut ieeschte Tia, no dän Antichrist. Un dan daut 13. Varsch sajcht et, un deit groote Wundatieekjens moakt, soogoa fa de Menschen to beseenen Fia vom Himmel faulen. Un wiels am daut wia jejäft worden, fa daut Tia Tieekjens to doonen, veleid hee doaderch aul dee opp de Ieed wonen un befool de Ieedbewona, een Bilt to moaken, daut Tia to ieren, daut met daut Schwieet wia vewunt worden un oba doch läwd. Soo, daut dreit aules trigj no dän Antichrist. De faulsche Profeet, dee lieet soo, daut aules woat no dän Antichrist dreien. 15. Varsch, un am wort daut jejäft, en daut Bilt vom ieeschten Tia Läwen nenn to jäwen, daut et räden kunn un daut et uk aul dee, dee daut Tiabilt nich aunbäden wudd, doot moaken kunn. Soo hia seenen wie, daut dis Profeet, dee kaun noch wada waut Läwen en daut antichristische System nenbrinjen. Hee kaun daut soo väastalen, daut et doch noch wada soo sitt, aus daut kunn sennen, daut wudd kjennen goot sennen. Wan daut sajcht, un am wort daut jejäft, en daut Bilt vom ieeschten Tia Läwen nenn to jäwen. Soo, hee kaun daut bejeistren met soo aus hee räden deit, daut noch wada mea Menschen woaren jleewen, daut et es doch goot. Un dan sajcht et, un daut et räden kunn, un dan sajcht, un daut et uk aul dee, dee daut Tiabilt nich aunbäden wudden, doot moaken kunn. Soo dise Krauft, dis faulsche Profeet, dee jeit uk soo wiet, daut hee sajcht, wan dee nich wellen daut Tia aunbäden, dee Jäajenchrist unjastetten, waut emma daut aules met sikj brinjen deit, dan haft hee de Macht, dee doot to moaken. Un daut sent dee, dee äa Nomen em Läwensbuak jeschräwen sent. Un dan en Varsch 16. Un hee brocht daut uk bat doa, daut beid, kjlien uk groot, rikj uk oam, frie ooda vesklowt, een Tieekjen opp de rajchte Haunt ooda aum Stiern jejäft wort. Soo, dis faulsche Profeet, dee kunn daut waut derchkjrieen, daut aule Menschen jeteekjent worden. Un soo, woone woaren dee jeteekjent woaren? Daut sent dee, dee dit Tia aunbäden doonen. Dee äa Denkjen fa daut Tia es, dee sikj doa nenloten doonen, waut daut Tia, dis Antichrist, dis faulsche Profeet lieren doonen. Dee doamet agreeen doonen, dee kjrieen een Tieekjen. Un dee, dee nich agreeen woaren, dee kjrieen nich een Tieekjen. Un ekj jleew, daut es maunchmol bie ons veleicht nich gaunz kloa, waut daut Moltieekjen opp eemol soo kjemt, daut wie daut nich enwoaren woaren. Ooda daut woaren daut jenomen haben, onen daut wie doa daut jewult haben. Oba wan wie hia soo een bät kjikjen, dan, soo aus daut hia oppjeteekjent es, daut sajcht, daut woaren, waut sea kloa, daut woaren dee sennen, dee jäajen Christus sent. Daut sajcht nich, daut dee, dee en Christus sent, daut dee daut woaren kjrieen, oba daut sajcht, daut Tia haft de Krauft, dee doot to moaken, dee fa Jesus Christus läwen. Soo, en daut 12. Kapitel, doa läs wie von, daut aul dee woaren dootjemoakt woaren, dee daut Tia nich aunbäden. Ea wia daut hia em Aunfank en 13. Un soo, doa darf kjeena sitten un Angst haben, woa ekj dit Tieekjen opp eemol aunnämen, onen daut ekj well, ooda woa daut jedonen haben, onen daut ekj daut sie enjeworden. No, wan wie ons Läwen en Jesus läwen doonen un kloa haben, daut wie fa Jesus läwen doonen, dan woa wie daut nich kjrieen. Oba daut kaun sennen, daut daut woat ons Läwen kosten, wan daut es waut, waut doa steit sennen. Un some Schriewa, dee wudden daut uk soo rut ruttieekjnen, wan dit es waut en Krauft sent, dan woa wie aus Christen aul nich mea hia sennen. Soo, soo aus ekj ieescht aul säd aum Aunfank, ekj sie nich dee, dee de Tieden krakjt betieekjnen kaun, wua dee aula hanjehieren, woo dee krakjt sent, oba hia sajcht daut gaunz kloa, daut dee, dee daut Tia aunbäden doonen, dee woaren jetieekjent woaren un dee woaren daut uk wellen, wiels daut kaun fa an goot sennen. Un dan em 17. Varsch sajcht et, un daut kjeena kjeepen ooda vekjeepen kaun, un dee nich daut Tieekjen ooda daut Tia sien Nomen haft, ooda de Tol, dee fa sien Nomen steit. Soo, wäa dit nich haft, dee woat nich kjennen vekjeepen, dee woat nich kjennen kjeepen. Soo, daut woat sea enj woaren. Un derch daut woat de faulsche Profeet noch seenen mea Menschen waut doa to kjrieen, daut dee fa daut Tia woaren enstonen. Un dan sajcht et em 18. Varsch: Dit fodat Weisheit, wäa daut vestonen kaun, dän lot daut Tia siene Numma tooptalen, wiels daut es eene menschliche Numma. De Numma es 666. Soo, dit fodat Weisheit. Un soo, wan daut sajcht, daut daut Weisheit fodat, daut es soone Weisheit, waut wie nich woaren kjennen utschapen, oba daut brukt et, daut wie ons aun Jesus hoolen. Un dise Weisheit, daut wie ons hoolen dan aun daut, waut Gott sien Wuat lieren deit, waut Jesus ons sajen deit. Un wan wie ons doaraun hoolen dan, dan kjemt et uk doaropp aun, daut wie daut Tieekjen woaren nämen, oba daut kaun sennen, daut ons Läwen woat opp Spell sennen, ooda daut daut Läwen hia opp dise Ieed woat opp eemol doa motten oppjejäft woaren. Aus ekj hia de Lenj studieren deed, dan läs ekj veschiedne Dinja un veschiedne, wua eena sikj nenloten deit, waut kaun et bedieden un waut kaun et nich bedieden. Un dan kjeem ekj bie een, wua, ekj hab nich de Details, waut dise Menschen jedonen hauden, oba doa worden eene gaunze Rieej, waut doa worden toom Doot veuadeelt. Un dan kjikjt ekj, laus ekj, whatever, kjikjt ekj daut korte Videoclip, ooda laus, waut emma daut wia. Daut eene groote Häad Menschen stunden rom un dan worden doa eene Haundvoll Menschen, ekj weet nich krakjt woo väl, oba dee worden oppjerieemt. Un soo, un mie jeft et bloos Jedanken. De Menschen, waut doa rom stunden, dee hoowen de Fust opp, dise Menschen, dee woa wie nich loos. Dise woaren dootjemoakt, dee woaren oppjerieemt. Wiels dee doonen aundasch aus wie doonen. Un soo, daut een Dinkj mott wie aus Christen kloa haben, daut wie sent aundasch aus de Welt es. Un wan de Welt sikj woat freien, wan wie hia uk onsen Kjarpa velieren, daut ons daut nich saul soo väl moaken, daut wie haben veloaren. Wiels ons Nomen steit em Läwensbuak jeschräwen. Un daut sajcht ons wada un wada, wan wie en Jesus siene Wieed nokjikjen doonen, daut wie woaren hia opp dise Ieed nich emma leicht haben. Oba wie haben eene Vespräakjunk, waut no dit Läwen woat sennen. Un doaderch kjenn wie ons freien. Un soo, wan ons Kjarpa hia opp dise Ieed uk nich woat jeieet woaren, daut saul ons nich soo väl moaken, daut wie haben veloaren. Wiels wie läsen ons hia, daut de Tia woat de Krauft jejäft, jäajen de Heilje to kjrieen un jäajen de Heilje to jewennen. Oba hee woat nich jäajen de Heilje jewennen, waut dee aun sikj haben, ooda wuafäa see aun Jesus Christus läwen. Oba de Kjarpa, dee woat dootjemoakt woaren, jo. Un daut sajcht ons, daut sajcht Petrus uk. Wie wellen nich Angst haben fa daut, waut ons Kjarpa woat lieden motten, oba wie wellen kloa haben, daut ons ennaliche Mensch dagtäajlich oppjefelt woat met de Leew, met de Krauft, waut Jesus jäwen deit. Un soo, wan wie nu denkjen, wie haben ons hia Dinja jeläst, waut nich sea scheen sent, waut ons veleicht soogoa een bät schedrich moaken doonen. Soo, dee sent doa un dee woaren doa komen. Wiels daut haft Gott ons daut jesajcht, daut daut woat komen un daut woat soo sennen. Soo, wan wie nu bloos Angst haben un grulen ons un veleicht soogoa nich mol väl doavon läsen, dan woa wie en dise Angst bliewen. Oba wan wie ons doa nenloten, waut sajcht et un waut es onse Jeläajenheit en dit un waut kjenn wie doonen, daut wie Jesus noda kjanen lieren, daut wie ons mea en am nenloten doonen, dan opp eemol, dan seenen wie nich mea de Sied, woo schrakjlich daut woat sennen, oba dan seenen wie daut, woo freidich daut woat sennen no dit. Soo lang aus wie bloos daut Gruelje seenen, waut nu es un nu komen woat, dan gruel wie ons. Wiels jieda eena haft Angst fa daut, wan sien Kjarpa woat waut wee jedonen. Un daut es uk okay. Oba wan wie kjikjen, waut doahinja woat sennen, un daut es fa waut wie läwen, dan opp eemol sitt ons daut lang nich soo schwierich, daut waut fa onsen Kjarpa woat komen. Wan wie aun denkjen doonen, Menschen hia opp dise Ieed läwen de weinichste 100 Joa. Un dan stoawen dee hia wajch. Eena, dee schlapt gaunz jeloten en, de näakjsta, dee stänt en groote Weedoag un schlapt en, de näakjsta, dee haft Kjräft, dee kaun, dee schricht bat de latste Odem wajch es. Menschen gonen hia opp veschiedne Wäaj derch, bat dee to Enj sent. Woo wie woaren, daut weet wie nich. Un daut es uk fein. Oba wie aula weeten daut, een Dach es daut Läwen hia opp dise Ieed to Enj. Un wan wie ons daut lieren, doa nenn to loten, daut wie emma no daut kjikjen, waut hinja dit es, un nich bloos kjikjen bat daut, woo schwierich daut woat sennen, woo wie derchgonen woaren no de aundre Sied. Oba doa derch go wie aula. Eent ooda de aundre Wajch, doa go wie derch. Soo, un hia hab wie ons jeläst, daut dee, dee daut, de Nomen nich em Läwensbuak jeschräwen es, dee woaren jeteekjent woaren. Un dee woaren kjeepen kjennen, dee woaren vekjeepen kjennen, dee woat Frieheit vesproaken woaren, dee woat jesajcht woaren, woo fein et woat sennen, bloos fa eene korte Tiet. Un dan es fa an sea schlemm, väl schlemma aus et fa ons es, dee wie opp väaschte, opp väaraun soo loten deit, daut wie han vespält, wie han veloaren. Wiels et sajcht ons, de Antichrist, dee woat kjrieejen jäajen de Heilje. Un dan sajcht et, dee woat jewennen jäajen de Heilje. Oba dee woat nich jewennen, un dee woat, daut ons Nomen ut däm Läwensbuak woat rutjestrikjt woaren. Ons Nomen es doa nenjeschräwen dan, aus wie toosäden, daut wie wullen fa Jesus läwen. Un Petrus säd, daut hia opp dise Ieed, wua wie lieden motten, oba wie sellen ons freien fa dise Lieden, wiels daut es mau eene sea korte Tiet. Daut es mau eene gaunz korte Tiet fa daut Lieden hia opp dise Ieed. Soo, kunn dit sennen Haupt jewast, wan wie Openboarunk nich soo läsen, aus daut bloos waut sea schrakjlich, wua wie ons vegrulen motten, oba wan wie daut soo läsen, daut hinja daut, dise Tiet, daut wie woaren doa enstonen kjennen, un dan doa hinja hab wie eene groote Freid met dän Harn toop to läwen fa aule Eewichkjeit. Wan wie oppstonen toom bäden, woo et paussent es. Voda em Himmel, wie danken die fa dien Wuat. Un wie danken die, daut du ons daut hast loten oppschriewen, daut wie ons doa kjennen nenloten, waut et woat sennen. Un wan de Tiet kjemt, daut wie ooda onse Kjinja doabennen to läwen han, Voda, dan bäd wie, daut du woascht beschitzen, daut see nich woaren sikj von Jesus loossajen, oba daut see woaren fausthoolen aun Jesus un daut dien Nomen woat kjennen veharlicht woaren, daut de Antichrist emma wada woat seenen, daut hia es mea aus bloos jeweenlichet Läwen. Hia es waut, waut see verwoat kjikjen fa de Eewichkjeit. Ekj bäd, daut du onse Hoaten woascht opmoaken, daut wie seenen kjennen, daut wie woaren kjennen jeduldich sennen, un daut wie woaren kjennen stonen, wan veschiedne Vesieekjungen aun ons naunkomen, un daut wie woaren kjennen op sennen, daut dien Jeist en ons wirkjen kaun. Voda, wie danken die un priesen die fa wäa du best, daut du Jesus jeschekjt hast, daut du ons dän jeopenboat hast, daut wie daut han kunt erkjanen. Wie froagen om diene Leidunk un diene Fierunk fa de Tiet, waut wie hia opp Ieed han. En Jesus sien Nomen. Amen.